Çocuklar büyüdükçe hem ihtiyaçlar değişiyor hem de alacağımız önlemler artıyor. Bu önlemlerden birisi ise yüksek paralar vererek aldığımız LCD televizyonlar. Çünkü yeni nesil televizyonların panelleri hassas ve kırılgan bir yapıya sahip olduğundan dolayı darbeyle ekran kırılacak veya çatlayacaktır. Böyle bir durumda bu panellerin tamiri söz konusu olmadığından dolayı değişimi gerekmektedir. Ancak tahmin edeceğiniz üzere panelin kendisi de televizyon fiyatına gelecektir. Böyle bir durumda ise televizyon panellerini korumak için TV ekran koruyucu en mantıklı çözüm oluyor. Çizilse, kırılsa bile cüzi bir ücret karşılığında yenisini alıp değiştirebiliyorsunuz. Bütün markalar en iyi olduğunu iddia ediyor. Hepsi 3 mm kalınlığında. Kanaatimce hangisini alırsanız alın ekranınızı koruyacaktır. Belki görüntü yansıması olarak aralarında farklar olabilir. Ben Korean marka ekran koruyucu aldım ama görüntü kalitesini nasıl etkileyecek bir fikrim yok. Beraberce göreceğiz. Nasıl okunduğuna internetten baktığımda karşılığını bulamadım işin açıkçası. Sanki Korean'ın İngilizce yazılmaya çalışılmış hali gibi geldi bana. İçinden şöyle bir karton çıktı. Ama ne olduğunu anlayamadım işin açıkçası. Evmiş bu. Kartondan ev. Çok güzel ya. Hani firmalar genelde şeker falan gönderirlerdi. Alışıktım ama bu kartondan ev çok yaratıcı olmuş işin açıkçası. En sonunda da bunu kurar bir gösteririz size. Kutuyu açtığımızda ilk işimiz koruyucunun jelatinlerini sökmeden ve bu şekilde TV'ye asarak doğru ölçülerde ürünün gelip gelmediğini kontrol etmemiz gerekiyor. Gördüğümüz gibi koruyucu ekranın tamamını kapattı. Televizyonun her yerini çerçeve dahil tamamen kapatmış olması gerekir. Çünkü bu benim aldığım ikinci ekran koruyucu. Öncesinde Notvex almıştım ancak satıcı daha küçük ölçülerde ürün gönderdiği için geri iade etmek zorunda kaldım. Yanlış ürün gelirse ve jelatinlerini sökerseniz geri iade için uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. İçinden bu şekilde ufak bir kutu çıktı. Şimdi bunun içeriğine bir bakacağız. Parmak izi bırakmasın diye içinden bir çift eldiven çıktı. Korean marka ekran koruyucu sprey çıktı bir tane. Ve bir adet de mikrofiber bez çıktı. Askı aparatları çıktı. Ve bir adet kullanım kılavuzu çıktı. Bu koruyucuyu evde çocuk var diye aldım. Haliyle televizyon ekranının üstünde parmak değil el izi dolu. Çocuk olmasa bile koruyucuyu taktıktan sonra ekrana ulaşmamız zor olduğundan dolayı ekranı temizlememizde fayda var. Daha önce LCD ekranlar nasıl temizlenir diye bir video çekmiştim. Orada detaylarını da görebilirsiniz. Linkini şuraya bir yere bırakıyorum. Spreyi ekrana değil beze sıkıyoruz. Bezimiz nemli bir hale geldikten sonra yumuşak ve dairesel hareketlerle ekranımızı temizliyoruz. İlk olarak statik elektriklenmeyi önlemek için eldivenlerimizi giyiyoruz. Bu statik elektriklenme hani böyle kazağınıza şöyle yaparsınız çıt diye elektrik çarpar ya. İşte o. Şimdi ben bunu açtığımda iki plastiğin birbirine yapışmasından dolayı statik elektriklenme olacak. Bu da tozu ve kiri üstüne çekecektir. O yüzden eldiven kullanıyoruz. Burayı yarım bir şekilde katlamışlar rahatlıkla açabilelim diye. Şimdi buradan açınız dediği yerden yukarı doğru kaldırmaya başlıyorum. Ön yüzü çıkarttık. Toz ve kir toplamasın diye jelatinlerimizi söktükten sonra koruyucunun her iki tarafını da silmemiz gerekecek. Şimdi aynı işlemi koruyucunun arka tarafında yapacağız. Gördüğümüz gibi burada da buradan açınız diye bir yer var. Yarım bırakmışlar bunu da. Bakın statik elektriklenme işte bu. Bu aynı zamanda toz ve kiri de çekiyor. Bağlama kancalarını şuradan geçiriyoruz. Bu bağlama şeridi çok uzun. O yüzden bunu biraz kısaltmamız gerekiyor. Şimdi bunu buradan geçiriyoruz. Diğerini ise şu şekilde alt yuvadan geçiriyoruz. Uzunluğunu televizyonun üstünde şu şekilde ayarlıyorum. Eğer kısa ya da uzun gelirse buradan bu materyalin uzunluğunu ayarlayabilirim. Aynı işlemi diğer taraf için de yapıyorum. Bunun uzun olduğunu düşünüyorum. Biraz daha kısaltacağım. Şu an televizyondan gündüzki yansımayı görüyoruz. Bakalım paneli taktıktan sonraki yansıma nasıl olacak? Panel tutucularını şu şekilde taktık. Gergin olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde panel hareket edecektir. Aynı şekilde diğer taraftaki bağlantımız da böyle oldu. Gördüğünüz gibi panel boşta değil. Bu hemen tutuyor. Tamam, biz bunu tutma aparatları ile sabitledik. Ama çocuk dinler mi?
sürekli çekiştirip çıkarmaya çalıştığından dolayı ekranın alt tarafına saydam çift taraflı bant çekerek hareket etmemesini sağladım. Ekranımıza baktığımızda ise az önceki parlamanın biraz daha net olduğunu söyleyebilirim. Yani bir miktar parlama şiddetini arttırmış. Ekranı kapatıp böyle deneyelim. Şu anda sanki yansıma daha fazlaymış gibi görüyorum işin açıkçası. Ama bu yansıma hemen hemen hepsinde olan bir şey. Sadece belki çok daha kalitelileri daha az yansıma yapıyordur. Solda ekran koruyucu olmadan yaptığım, sağda ise ekran koruyucuyu taktıktan sonra yaptığım gündüz çekimlerini görüyorsunuz. Ekran koruyucu taktıktan sonra yansıma biraz daha artıyor ama rahatsız edici bir fark yok. Akşam görüntülerinde ise herhangi bir parlama olmadığından çekim yapmadım. Kullanmış olduğum 10-15 günlük sürede ekran koruyucu çocuk tarafından farklı nesnelerle test edildi. Sonuçta ise yakından baktığınızda görebileceğiniz çizikler oluştu. Bu ince çizikler televizyon açıkken veya kapalıyken fark edilmiyor. Ürünün zaten çizilmez diye bir iddiası da yok. İncelememiz bu kadar. Umarım içerik işinize yaramıştır. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanala destek olmak için abone olabilirsiniz. Ben Furkan Genç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.